Halo guys, jika batuk kalian sering berdarah, maka daun ini adalah solusinya atau obatnya. Caranya, ambil daun ini, daun tumbuhan ini 7 lembar, lalu tumbuk, rendam pakai air, lalu saring airnya. Untuk mengurangi rasanya pakai gula merah. Kalau di tempat saya ini namanya sirsa. Kalau di tempat kalian apa namanya guys? Tulis di kolom komentar ya.